A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Laengz zingh Ziouv bun mbuo maaih qangx hoqc hiuv Ziouv nyei zien leiz yaac hlo faaux yiem sienx fim. Yie se Zeuz Jiem En orqc. Ih hnoi mbuo aengx juangc jienv porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, tov Ziouv nyei fuqv, Ziouv nyei Singx Lingh korv-lienh yaac ceix fuqv dauh dauh mienh muoz-doic oc, dongh jorm hnyouv nyei muangx juangc jienv hoqc hiuv Ging-Sou yiem naaiv dienx taaih oc. Ih hnoi mbuo aengx daaih taux Maa^laa^ki da'3 zaang 13 mingh taux 18 yiemc. Maa^laa^ki da'3 zaang 13 mingh taux 18 yiemc. Ndaangc mbuo oix jiez gorn porv mengh naaiv douc Ging-Sou nor, oix bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv nqipv m'zing daux gaux ndaangc orqc. Yie mbuo hlaan jiex nyei tin-dorngh Diex, Ziouv aac, yie mbuo ceng meih, taaih meih, weic zuqc meih za'gengh ziangh jienv nyei Tin-Hungh, yietc liuz maiv goiv yienc nyei Ziouv. Ziouv nyei en ceix gaux yie mbuo mouz laanh mienh longc. Ih hnoi yie mbuo yiem naaiv weic hoqc hiuv Ziouv Ging-Sou nyei zien leiz. Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih benx fin-saeng porv mengh naaiv douc Ziouv nyei zien leiz oc. Korv-lienh yie zoux Ziouv nyei bou fu-sux meih, bun yie buangv nzengc Ziouv nyei Singx Lingh fu-sux meih yiem naaiv dienx taaih porv mengh naaiv douc Ziouv nyei zien leiz, bun mienh muoz-doic dongh haiz muangx naaiv deix kuv fienx haih mengh baeqc taux Ziouv caux ninh mbuo jiu tong gorngv waac nyei dorngx. Haaix norm dorngx dongh aqc duqv bieqc hnyouv, aqc duqv porv mengh, tov Singx Lingh ganh tengx korv-lienh, bun yie mbuo mengh baeqc yaac aqc nduov haih maaih waac porv duqv nqaengc, porv duqv mengh taux Ziouv nduov fiev daaih nyei zien leiz. Tov Ziouv nyei Singx Lingh tengx yie mbuo haih bieqc hnyouv yaac haih dorh daaih longc yiem yie mbuo nyei ziangh maengc oc. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh. Tov Ziouv ganh korv-lienh dorh yie mbuo yiem ih hnoi nduov njaaux yie mbuo, koi yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo mengh baeqc taux Ziouv Ging-Sou nyei zien leiz, weic bun yie mbuo maaih gorn-ndoqv wuonv yiem Ziouv nyei Ging-Sou sienx kaux meih taux yietc liuz. Ziouv aac, laengz zingh meih oc. Yie mbuo jiez gorn hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Maa^laa^ki da'3 zaang 13 yiemc Ging-Sou gorngv, Ziouv gorngv, Meih mbuo gorngv doqc yie. Meih mbuo corc naaic, Yie mbuo hnangv haaix nor gorngv doqc meih? Baeqc fingx dau, Yie mbuo hnangv haaix nor gorngv doqc meih? Tin-Hungh gorngv jienv mengh nyei. 14 yiemc, Meih mbuo gorngv, Fu-sux Tin-Hungh se maiv lamh longc. Muangx ninh hatc nyei waac yaac yiem Nernh Jiex nyei Ziouv nyei nza'hmien zoux hnangv nzauh nyiemv nyei mienh tengx mbuo duqv haaix nyungc? I^saa^laa^en Mienh gorngv, Fu-sux Tin-Hungh se maiv lamh longc. Ninh mbuo haiz maiv lamh longc, weic zuqc ninh mbuo nyei hnyouv maiv yiem naaiv deix ga'naaiv. Mienh muoz-doic aac, meih haiz fu-sux Tin-Hungh nyei jauv maaih lamh longc fai maiv lamh longc? Maiv bieqc hnyouv Tin-Hungh nyei mienh, maiv sienx Ziouv nyei mienh, fai maiv gunv sienx Tin-Hungh liuz maiv bieqc hnyouv, maiv oix fu-sux Tin-Hungh nyei mienh nor, ziouc haiz hnangv jangx fu-sux Tin-Hungh se maiv lamh longc. Se gorngv mbuo nyei hnyouv leih go Tin-Hungh nor, fu-sux Tin-Hungh nyei jauv se gengh buatc hnangv jangx maiv lamh longc. Mv baac se gorngv mbuo nitv fatv Tin-Hungh, mbuo sienx kaux Tin-Hungh nor, mbuo buatc fu-sux Tin-Hungh nyei jauv se mbuo horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh nyei en, dongh mbuo duqv maaih qangx fu-sux Tin-Hungh, dongh Ziouv ginv yaac longc mbuo fu-sux Tin-Hungh. Naaiv benx Tin-Hungh nyei en. Tin-Hungh ceix fuqv ninh mbuo. Hnangv naaic Tin-Hungh dingc ninh mbuo nyei zuiz. Ninh mbuo gorngv, fu-sux Ziouv se maiv lamh longc. Ninh mbuo longc nyei za'eix se gengh maiv lamh longc aqv. Yie oix longc waac hniev nyei. Maaih dauh baav taux leiz-baaix hnoi mingh jiu-baang. Ninh mbuo zungv maiv maaih hnyouv mingh. Ninh mbuo mingh jiu-baang se weic maaih dorngx gorngv. Maaih dauh baav daaih jiu-baang weic oix m'njormh. Se gorngv meih nyei hnyouv maiv yiem naaic, meih maiv hnamv Ziouv, meih maiv oix ceng Ziouv, maiv oix fu-sux Ziouv, maiv oix buoqc zaangc Ziouv, naaiv gengh maiv maaih jaax-zinh yietc aqc, maiv maaih jaax yietc deix bun taux meih. Se gorngv mbuo maiv maaih hnyouv, Tin-Hungh maiv a'hneiv. Mienh muoz-doic, oix zuqc faix fim. Ih jaax hnoi Meih daaih taux longx haic wuov qangx, longx haic wuov kang, naaiv se yiem wuom-kuotv hlen Ziouv Yesu Giduc caux wuov dauh m'sieqv dorn gorngv nyei waac. Yesu gorngv mbuox ninh, Dorc aac, sienx yie nyei waac maah! Ziangh hoc oix taux, meih mbuo maiv yiem naaiv norm mbong, yaac maiv yiem Ye^lu^saa^lem baaix Zaangc Diex. Meih mbuo Saa^maa^lie Mienh maiv hiuv duqv meih mbuo zaangc haaix dauh, mv baac yie mbuo Yiutai Mienh zaangc haaix dauh yie mbuo hiuv nyei, weic zuqc njoux en yiem Yiutai Mienh daaih. Wuov norm ziangh hoc oix taux zungv taux daic aqv. Zien-zien buoqc zaangc Diex wuov deix oix longc Singx Lingh yaac longc zien leiz zaangc, weic zuqc Zaangc Diex lorz naaiv nyungc mienh zaangc ninh. Tin-Hungh se Singx Lingh. Zaangc Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc longc Singx Lingh caux zien leiz zaangc. Yo^han Sou 4 zaang 21 taux 24 yiemc, dongh Ziouv Yesu gorngv mbuox naaiv dauh m'sieqv dorn, Ziangh hoc oix taux, meih mbuo maiv yiem naaiv norm mbong zaangc Ziouv, mv baac yie sienx gorngv ninh mbuo corc yiem naaic norm mbong longc nziaamv zieqc Ziouv. Ziouv Yesu gorngv fai yiem Ye^lu^saa^lem daaih baaix Zaangc Diex. Ye^lu^saa^lem Zingh se maiv zeiz longc zaangc Ziouv nyei dorngx. Yiem naaic maaih Giduc Mienh longc nyungc-nyungc za'eix zaangc Ziouv. Zien-zien nyei ndau wuov zaangc Tin-Hungh se longc zien leiz caux lingh wuonh. Ninh mbuo hnamv daaih Tin-Hungh nyei Ging-Sou. Ninh mbuo oix fu-sux Ziouv. Ninh mbuo oix muangx Ziouv nyei waac. Ninh mbuo oix ceng Ziouv yaac buoqc zaangc Ziouv. Yiem Maa^laa^ki wuov gitv lungh ndiev mienh se maiv lamh longc. Naaiv se maiv zeiz yiem Ziouv daaih, mv baac se yiem ninh mbuo. Ninh mbuo daaih mangc taux longx nyei ndau wuov buoqc zaangc Ziouv. Yiem I^saa^yaa 58 zaang, ninh mbuo gorngv, Yie mbuo zei maiv nyanc haaix nyungc. Meih weic haaix diuc maiv mangc? Yie mbuo weic haaix diuc nyiemc ganh zoux faix? Meih yaac hnangv maiv buatc nor, mangc maah! Meih zei maiv nyanc haaix nyungc nyei hnoi, meih sueih ganh nyei hnyouv zoux hnangv, yaac zei meih nyei yietc zungv gong mienh. I^saa^yaa 58 zaang 3 yiemc. Ninh mbuo buangh nyei fih hnangv I^saa^laa^en wuov gitv lungh ndiev. Mangc maah! Meih zei maiv nyanc haaix nyungc weic nzaeng jaax mborqv jaax, longc orqv nyei buoz-juonh zuei mienh. Meih zei maiv nyanc haaix nyungc hnangv ih hnoi, maiv dungx hnamv yiem hlang nyei dorngx muangx duqv haiz meih nyei qiex. I^saa^yaa 58 zaang 4 yiemc. Tin-Hungh gorngv, Yie maiv hietv hnyouv ninh mbuo zei nyei jauv. Meih ei jienv leiz zoux hnangv. Meih oix doix-dekc sienx fim nyei jauv. Ih zanc daaih taux zien buoqc zaangc Ziouv. Yie ginv zei maiv nyanc se hnangv naaiv maiv zeiz? Se oix zuqc cutv ndutv hiuang orqv nyei limc, jaiv nqoi ndoh ndiangx-gaaz nyei hlang. Oix zuqc bungx nqoi zuqc zeix nyei mienh, yaac wuotv norm-norm ndiangx-gaaz nauv. Oix zuqc zorqv meih nyei nyanc hopv bun nqoi hnyouv sie nyei mienh, dorh maiv maaih biauv nyei mienh jomc mienh bieqc meih nyei biauv. Buatc mienh njang sin, oix zuqc bun lui-houx ninh mbuo zuqv, yaac maiv dungx niouv hmien maiv mangc ganh nyei cien-ceqv. Hnangv naaic meih nyei njang ziouc cuotv hnangv lungh ndorm nziouv nyei njang. Meih yaac duqv siepv-siepv nyei zorc longx. Meih zoux horpc nyei jauv oix yiem meih nyei wuov ndaangc maengx. Ziouv nyei njang-laangc yaac oix yiem meih nqa'haav nqaang beu jienv meih. I^saa^yaa 58 zaang 6 mingh taux 8 yiemc. Yiem naaiv I^saa^yaa gorngv nyei se gorngv meih buoqc zaangc Ziouv, meih zoux nyei sic oix zuqc zorqv, oix zuqc za'gengh benx Ziouv duqv zipv njang-laangc. Se gorngv mbuo za'gengh buoqc zaangc Ziouv, mbuo zoux nyei sic za'gengh bun Ziouv duqv zipv njang-laangc, naaiv longc jienv. Mienh muoz-doic aac, zien zaangc Ziouv se mbuo nyei maengc bun Ziouv zipv njang-laangc nyei fai? Maaih ziex dauh buoqc zaangc Ziouv zoux leiz-baaix, mv baac maengc maiv bun Ziouv duqv zipv njang-laangc. Naaiv se doix I^saa^yaa nyei lungh ndiev. se maiv zeiz zien buoqc zaangc. Naaiv gengh longc jienv haic nyei dorngx. Tin-Hungh oix meih nyei maengc zoux nyei sic za'gengh ei jienv meih gorngv nyei waac. Yiem loz-ngaengc waac naaiv zoux se gengh buoqc zaangc Ziouv. Ei leiz-nyeic zoux se maiv maaih haaix nyungc eix leiz, mienh muoz-doic aac. Yiem Ziouv nyei nza'hmien ninh oix zuqc yiem duqv horpc nyei. Naaiv se dongh mbuo oix zuqc jangx jienv yaac goux jienv yiem mbuo nyei maengc. Maiv zeiz ei leiz, oix zuqc ei mbuo nyei maengc koiv yienc tiuv jienv mingh, bun Ziouv duqv zipv njang-laangc. Naaiv se zien buoqc zaangc nyei jauv. Maa^laa^ki 3 zaang 15 yiemc. Ih zanc yie mbuo funx ceng-hlo nyei mienh duqv fuqv. Zoux orqv nyei mienh maiv daan duqv longx hnangv, mv baac ninh mbuo seix Tin-Hungh, ninh mbuo corc biaux duqv ndutv. Buatc hnangv jangx meih seix Tin-Hungh, meih yaac haih biaux duqv ndutv nyei nor. Mv baac Haa^mbaa^gukc buatc Tin-Hungh zoux gong yiem ninh nyei guoqv liuz, ninh siemv ninh mbuo. Yie hnamv daaih mbuo haih buatc ih zanc cuotv daaih nyei sic. Mbuo buatc Tin-Hungh zoux gong, mbuo yaac tov Tin-Hungh korv-lienh mbuo. Mv baac Ziouv zoux jienv gong nyei, mienh muoz-doic, mv baac mbuo maiv hiuv. Maa^laa^ki 3 zaang 16 yiemc. Wuov zanc dongh taaih Ziouv mienh laanh caux laanh gorngv, Ziouv muangx haiz yie mbuo nyei waac mi'aqv. Yiem ninh nyei nza'hmien yaac maaih njunc sou fiev jienv taaih Ziouv, yaac fei-fangv ninh nyei mbuox wuov deix. Wuov zanc dongh taaih Ziouv nyei mienh laanh caux laanh gorngv, aengx gorngv duqv yietc nyungc, maaih mienh zoqc nyei hnamv Tin-Hungh yaac taaih Tin-Hungh, laanh caux laanh jiu tong yaac gapv zunv ceng Ziouv. Aengx gorngv duqv yietc nyungc, maaih mienh zoqc nyei hnamv Tin-Hungh yaac taaih Tin-Hungh, laanh caux laanh jiu tong yaac gapv zunv ceng Ziouv. Yiem Ging-Sou yaac buatc hnangv jangx Tin-Hungh maaih buonv sou fiev jienv nor. Yie hnamv daaih Tin-Hungh maiv zuqc longc sou. Tin-Hungh maiv la'kuqv jiex, ninh maiv qiemx zuqc longc sou fiev. Ziouv maiv qiemx zuqc longc sou. Gorngv taux sou yaac fiev jienv yiem Laauc Yaangh Sou. Laauc Yaangh Sou 3 zaang mbuo buatc Ziouv sortv mbuox, Mv baac yiem meih naaic Saaditv jiu-baang corc maaih i ziex dauh maiv bun ninh mbuo nyei lui-houx laih hlopv. Maaih deix mienh ziouc duqv zuqv lui-houx baeqc caux yie juangc jauv yangh, weic zuqc ninh mbuo puix duqv aqv. Haaix dauh duqv hingh, wuov dauh duqv zuqv baeqc nyei lui-houx. Yiem ziangh maengc daan yie yaac maiv sortv ninh mbuo nyei mbuox guangc. Yie yaac oix yiem yie nyei Die caux ninh nyei fin-mienh nyei nza'hmien nyiemc wuov dauh benx yie nyei mienh. Laauc Yaangh Sou 3 zaang 4 mingh taux 5 yiemc. Naaiv se benx hniev haic nyei waac. Yiem Laauc Yaangh Sou benx yietc norm dorngx nyei Ging-Sou aqc duqv bieqc hnyouv haic. Yiem tin-dorngh yie hnamv daaih Tin-Hungh maiv maaih sou siou yiem wuov. Mv baac duqv njoux nyei mienh maaih mbuox fiev jienv ziangh maengc daanh. Yie haih bieqc hnyouv Ziouv fiev duqv zipv zingh nyeic wuov deix mienh nyei mbuox yiem wuov sou. Naaiv zoux bun mbuo buatc duqv mengh nyei, mv baac yie maiv sienx gorngv yiem wuov tin-dorngh za'gengh maaih buonv sou. M'nziex Ziouv za'gengh maaih nyei yaac benx mingh duqv nyei, mv baac bun mbuo bieqc hnyouv gorngv mbuo nyei mbuox yiem Ziouv nyei nza'hmien. Mbuo aengx buatc yiem Laauc Yaangh Sou nzuonx dueiv wuov, yiem domh weic mbopv baeqc wuov norm dorngx, zuqc mietc nyei mienh yiem jienv Ziouv nyei nza'hmien. Yiem wuov maaih ziex buonv sou koi daaih. Aengx maaih yietc buonv se ziangh maengc daanh. Naaiv buonv sou se duqv njoux nyei mienh nyei sou. Yie oix beiv mangc, hnangv yie dorh sou dorn mingh horqc dorngh nor, meih oix duqv naaiv buonv sou nor, oix zuqc mingh doqc sou weic zoux horqc saeng. Meih oix duqv meih nyei mbuox yiem ba'gi yungh dorn nyei daan nor, meih oix zuqc zipv Ziouv Yesu Giduc zoux Njoux Ziouv. Ih zanc meih seix mangc duqv mbu'ziex? Meih jiez gorn hoqc Ging-Sou camv jienv faaux nyei fai? Meih duqv buoqc ziex fai seix mangc liuz maiv duqv? Meih nyei maengc hnangv haaix nor? Meih hnangv haaix nor fu-sux Ziouv? Ziouv fiev jienv meih zoux nyei yietc zungv gong. Hnangv naaic yie sienx gorngv Ziouv gorngv mbuox Saaditv jiu-baang, Ziouv oix sortv ninh mbuo nyei mbuox cuotv ziangh maengc daan. Ninh mbuo nyei mbuox zuqc sortv cuotv fu-sux Ziouv nyei daan, weic zuqc yiem naaiv Ziouv gorngv maaih ziex dauh maaih sou-dorn mv baac maaih dauh baav Giduc mienh nyei maengc zoux sic piatv mi'aqv. Yiem Ko^lin^to, Baulo gorngv mangc 1 Ko^lin^to 3 zaang 11 mingh taux 15 yiemc. Mv baac haaix dauh zoux nyei gong zuqc douz zieqc nzengc nor, wuov dauh nyei zingh nyeic ndortv mi'aqv. Ninh ganh aeqv, duqv njoux mv baac hnangv yiem douz biaux cuotv daaih nor. Baulo gorngv ninh ganh aeqv, duqv njoux mv baac hnangv yiem douz biaux cuotv daaih nor. Yiem tin-dorngh maaih mienh camv haic, haiz zueiz haic douz-sioux. Ninh mbuo maiv zoux haaix nyungc. Yiem sou-dorn yaac maiv duqv fiev haaix nyungc. Ziouv muangx haiz ninh mbuo nyei waac mi'aqv. Yiem ninh nyei nza'hmien yaac maaih njunc sou fiev jienv taaih Ziouv, yaac fei fangv ninh mbuo nyei mbuox wuov deix. Tin-Hungh maiv zuqc bangc sou weic tengx jangx nyungc-nyungc, weic zuqc Tin-Hungh nyei juang-fim longx haic hnangv com nor. Naaiv deix fiev nyei jauv-louc se dongh ninh mbuo zoux nyei gong, ninh mbuo fu-sux Ziouv nyei gong. Ninh mbuo hnamv Tin-Hungh. Naaiv deix jauv-louc fiev jienv nyei. Duqv njoux nyei maengc se Ziouv ziangh wuov dauh hnangv. Mbuo longc sienx fim zipv se maiv zeiz yiem mbuo zoux nyei sic. Meih duqv njoux se Ziouv baeqc baeqc ceix bun nyei en. Mbuo kaux sienx fim duqv njoux se maiv zeiz kaux mbuo zoux nyei kuv sic. Mbuo buatc Ziouv nyei sou yiem Loz-Ngaengc Waac nyei ganh norm dorngx yaac gorngv taux nyei. Yiem Singx Nzung Sou 56 zaang 8 yiemc gorngv, Yie buangh nyei kuonx naanh meih saauv jienv. Yie nyei wuom-mueic meih yaac dapv jienv meih nyei ndopv-mbuoqc. Naaiv maiv zeiz fiev jienv meih nyei sou daan fai? Fiev Singx Nzung Sou nyei mienh bun mbuo hiuv gorngv, Yie buangh nyei kuonx naanh meih saauv jienv. Ziouv hiuv duqv meih zanc-zanc yiem haaix. Meih nyei loz-gaeng doic, meih nyei jiu-baang doic, goux jiu-baang nyei fin-saeng meih maiv hiuv, mv baac Tin-Hungh hiuv nzengc meih zoux nyei nyungc-nyungc sic. Mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh hiuv duqv meih nyei maengc. Yie nyei wuom-mueic meih yaac dapv jienv meih nyei ndopv-mbuoqc. Tin-Hungh siou jienv ninh mbuo nyei wuom-mueic yiem wuov mbuoqc. Hnamv mangc gaax, mienh muoz-doic aac, naaiv za'gengh mbuoqc horngh haic zeiz nyei fai? Ziouv hietv hnyouv naaiv deix jauv. Ziouv hnamv meih. Ziouv hietv hnyouv meih nyei maengc. Fu-sux Ziouv nyei mienh ninh mbuo haiz hnyouv mun haic dongh ninh mbuo nyei muoz-doic zoux bun ninh mbuo nyei sic. Ninh mbuo nyiemv Tin-Hungh gorngv mbuox ninh mbuo, Yie nyei wuom-mueic meih yaac dapv jienv meih nyei ndopv-mbuoqc. Zoux gau fiev Singx Nzung Sou nyei mienh gorngv, Naaiv maiv zeiz fiev jienv meih nyei sou daan fai? Naaiv buonv sou fiev jienv meih mbuo zoux nyei sic. Yie aah loc hnamv gorngv, naaiv se hnangv Ziouv bun mbuo mangc sai liangx gouv nyei jauv-louc nor. Ziouv bun mbuo buatc, yiem mbuo cuotv seix mingh taux guei seix, maiv zeiz yiem meih daic nyei yinh. Zunh doz mienh gorngv, meih ndongc haaix longx, meih zoux kuv jiu-baang mienh, Tin-Hungh mangc meih nyei sai liangx gouv. Yie oix mangc yie ganh nyei maengc, mv baac yie hnamv daaih maaih hnoi yie gengh oix zuqc mangc. Naaiv se Ziouv ganh jaa-ndaangc mbuox mbuo. Mienh muoz-doic aac, mbuo nyei maengc yiem Ziouv nyei nza'hmien. Maiv gunv mbuo buangh nyei haaix nyungc, Ziouv hiuv nzengc. Siouc kouv ga'naanh nyungc-nyungc, Ziouv ganh korv-lienh tengx mbuo. Tin-Hungh siou jienv meih nyei wuom-mueic yiem Ziouv nyei mbuoqc, bun cing Ziouv maiv la'kuqv maiv guangc meih. Maiv gunv meih buangh nyei haaix nyungc la'nyauv nyei sic, weic Tin-Hungh nyei gong, fai weic mbuo yiem baamh gen buangh nyei maengc. Naaiv se Ziouv Ging-Sou nyei waac, orn mbuo nyei hnyouv, kuinx mbuo, bun mbuo hiuv gorngv Ziouv zanc-zanc ziux goux yaac mangc jienv mbuo nyei maengc. Taaih Ziouv nyei mienh laanh gorngv mbuox laanh, Ziouv muangx haiz ninh mbuo nyei waac mi'aqv. Mbuo nyei maengc yiem Ziouv nyei nza'hmien, yiem Ziouv nyei sou fiev jienv mbuo nyei mbuox. bun cing mbuo benx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ih hnoi meih nyei mbuox duqv fiev jienv yiem Ziouv nyei sou fai? Yiem Ziouv nyei ziangh maengc daan fai? Naaiv longc jienv haic bun taux mienh muoz-doic oc. Se gorngv mbuo maiv gaengh duqv sienx kaux Tin-Hungh nor, mbuo nyei mbuox maiv duqv fiev jienv yiem Ziouv nyei ziangh maengc daan sou. Cingx daaih oix zuqc goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Tov Ziouv kanh tengx dauh dauh dongh muangx naaiv deix kuv fienx, laengz bun Ziouv fiev jienv mbuo nyei mbuox yiem Ziouv nyei sou. Naaic se goiv hnyouv zipv Yesu benx mbuo nyei Njoux Ziouv. A'hneiv bun Ziouv fiev mbuo nyei mbuox, bun Ziouv korv-lienh dorh mbuo nyei maengc. Ndaangc mbuo oix dingh njiec nyei ziangh hoc, oix bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv daux gaux orqc. Yie mbuo hlaang jiex tin-dorngh Diex, Ziouv aac, yie mbuo ceng meih, taaih meih. Meih nyei m'zing goux mangc sienx meih nyei mienh. Nernh Jiex nyei Ziouv gorngv, ninh oix njoux lungh ndiev mienh. Ninh mbuo duqv njoux nyei mienh, taux yie siemv zuiz wuov hnoi, ninh mbuo zungv benx yie nyei lengc jeiv nyei buonc. Yie oix korv-lienh ninh mbuo hnangv die korv-lienh ninh mbuo ganh nyei dorn, dongh fu-sux ninh wuov dauh. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh laengz nyei ngaengc waac. Tov Ziouv korv-lienh tengx yie mbuo mienh muoz-doic ei jienv naaiv deix Ging-Sou nyei zien leiz, bun dauh dauh dongh muangx haiz naaiv deix kuv fienx, goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, yaac sienx wuonv taux Ziouv Yesu aengx daaih nyei hnoi. Ziouv ganh oix jangx taux, oix mangc jienv mouz laanh mienh nyei maengc, oix tengx liuc leiz. Laengz zingh Ziouv. Yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh yietc zungv zien hnamv nyei ndo wuov mienh muoz-doic dongh guangc jienv ziangh hoc muangx porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih orqc. Ih hnoi mbuo gorngv nzengc mbuo naaiv, dingc hnoi mbuo aengx nzuonx daaih buangh jiex oc. Tov Ziouv caux dongh yiem yaac ceix fuqv yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Baengh orn, Shalom. Kuv fienx jiex gorn daaih taux Việt Nam, jiex gorn daaih taux Đà Nẵng. 1931 mbuo hnyangx kuv fienx jiex gorn taux Việt Nam. Nqa'haav aengx zunc daaih taux Hà Nội, Hà Nội 1916. Hải Phòng 1918. Mbuo hnyangx yaac zunc njiec taux Nam Bung. Sài Gòn 1933, 1920 nyei hnyangx, zunc jienv mingh taux Châu Đốc Cần Thơ. Vĩnh Long 1926. 1928 hnyangx, mingh taux 1950. Camv norm jiu-baang yaac zuqc bun nzauh, weic zuqc hungh jaa maaih bun gapv zunc. deix fin-saeng nzuonx zoux liangx-ndeic. Nzuonx zoux liangx-ndeic lorz nyanc yungh maengc. Weic laaix hungh jaa cingx daaih zuqc hnangv naaiv. Hungh jaa maiv gunv kuv fienx zunc mingh, yaac cingx 914 hnyangx. Việt Nam bun nqoi mienh mbaang mienh naaic, weic zuqc deic-bung faanv lunx cingx bun nqoi. Deic-bung bun nqoi jiu-baang yaac bun nzaaih. Yietc cin juov baeqv betv ziepc mbuo hnyangx, jiu-baang aengx doqc zanc daaih hnangv loh. Cingx daaih jiez gorn aengx ceix jienv mingh, mv baac Ziouv nyei gong-mienh maaih zoqc. Maaih gunv ndongc haaix kuv fienx maiv dangh, aengx siou jienv nor daaih taux ih zanc. Kuv fienx mingh gormx Việt Nam deic-bung, ih zanc duqv sienx laengz zingh Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh kuv fienx taux Việt Nam. Laengz zingh Tin-Hungh nyei kuv gong-mienh. Zunc Ziouv kuv fienx daaih taux Việt Nam, daaih taux Việt Nam duqv yietc ging-ndiev. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai Muang, Youz Siang Hauv, 27, Bienh Maac, 50000.